Nako, twi balti twi phaikha de. Twi maya. Twi gari sa thandi. Twi maya. Twi phaigari boro twisa lu gana satung to ma matang to hande. Tini tre waiha bo ani YouTube channel nai tongnai rokno jotono phuaing kaham riphio, hinkhe tini bo nailai phigadi tre waiha, hinkhe tre design rok ba bo jugini naimo naimo design no, aro hinphano colour juda juda ma banaigadi, bo khe yellow colour wngnai, yellow colour o paka amsukma bai khe banangmano betha naithokma se, nang naini rok sleh de sleh le ha le samaya, hinkhe nang comment rok o salaidi, comment rok o nang sakhe se ang phano sinai, nang sa hinya hinkhe nang maha bo saya hinkhe ang bo no bikhe siphini. Hinkhe tei bwskang rok phano tere nang comment rok rilaidi, hinkhe se ang phano tei bwskang phano tere taha phunukni phano mchuphinai. Hinkhe comment rok wada khe bo sao, hinkhe aibi bo mchro rok ma rok aborok phano sa phunukgadi hiye, hinkhe je bo nai takpaimo tongmo rok phano nang nailaigadi bo phano, hinkhe nai songye takphini phano tung rok phano tre pai nang phio, hinkhe ang nangno bo kok jugino sao, hinkhe ang le ang nije le banangya, bo aini tre keha se banangnai ma tongo, hinkhe ang arphano ang bangno sanai, bo songha hinkhe bo nangno phunukmani bo khe, hinkhe bo khe tre keha yellow colour naidi, hinkhe bo yellow colour khe ang boni bo yellow colour ni design khe nang nai naigadi, boni design phano ang swkang phuru phano phunukha tei colour o are hinphano bo khe kormo colour, khe swkang ni le ang kwkhwrang green colour o buphang bwlai colour dima rok o se phunugo bo dima design ni, khe bo khe pink colour bai khe yellow colour o bwsak bahai o nthuk nthuk khe pheye banang yakmo ma achol bai nai bai set no nang bwskango taha naimai khe se kwrak khe phano nuknai, kwrak khe phano samainai, ang pho camera bai ba pahle phunuk pai maya no, je ang phunukmai msni le arphano nangno phunuknai, o chehano hinkhe nang naidi, aste aste khe naikhe se nang phano nuk tongnai. Bo bini design rok, colour rok, mul rok phano hinkhe pahle camera bai ba nser nsar kona kuno le koi pahle phunuk pai ma phano wng le wngya, are hinphano nang sahai laidi friends rok, nang comment box rogo thangye sahai laidi. Hinkhe ang boni mchro rok songma rok phano ada le swkang le ang nangno phunukha, hinkhe aini video phano ang twiha saha, hinkhe uchih ha tre phano songmo rok banangmo rok tongkhe ang next time rok phano uchih nangni panda twi phini hiye ang uchih chung tongo, hinkhe twi phinai phunukmano uchih twiye nangno phunuk phinai, mchro rok phano saphinai, are pho bo paka amsukma rok W ma rok ni aborok phano nangno saha, wamol rok kung sukha mchro, hinkhe nang aini swkangni video rok phano nang naidi. Khe bo red colour, bo khe red colour ya, chakson soima se. Hinkhe chakson soima colour o no bo mul phano juda wngnai, tong colour phano juda wngnai, miya khe swkang phunukma rok bai. Hinkhe bodima no wngha tele chini bru ni traditional ni dress le bono bodima no, hinkhe bo chwrai phano kaimaio, hukra re phano kaimaio, nai bai achol bai set no naidi. Hinkhe bo ekdom chak chak khe chaksa tongma ma phano wngya, bo thansa wngkho colour rok se. Khe je nang nangye tongnaima ba kailai barwi bwskang rokni nang tongnaima rok tongkhe ano sahik maio nang, nang sahik khe se ang phano sinai. Hinkhe abo wngkhe nang ang bai contact khe khe nang lamaio wngnai rok. Hinkhe bwskango salai khe se rangni korokma rok phano salai maio, nang call rok khe ye sahik di ano. Hinkhe bo tre keha naiphikadi, bo khe bodima colour phano ang phunuk khna, miya khe swkang video rok bo char khan pas khan rok khe phano phunuk khna, are hin phano naidi, nang repeat khe phano naimaio, abo swkangni video rok phano phunuk paimo rok de phunuk tongha hin phano, are hin phano tung colour solai khe mul solai ya, bwsak bahai solai khe bo mul o solai ya wngnai, akhe se naidi bo obo kwchama jani jang bo khaistwi jang khaistwi ri omo male bole black colour bai khe banang yakmo se, black colour bai pink colour phano bwsak combination khe mwchang tongnai naidi nang, khe bodi khe phano nai bai achol bai khe blouse bai khe chuye side set set khe kaiha hinkhe le betha naithok mano, bo rok phano sa hukra re wngma rok phano kaimaio, chwrai rok phano kaimaio, khe nang sahik di nang tongnaima rok tongha hinkhe tei ba no o achuk ye pha tongnaima rok tongha hinkhe bang bai phano sell khelai phi maio, nang ano sahik di, sahik khe se lalai lalai khe phano laphi maio, ang bo aini swkangni video rok phano ang bo kok sao, are phano tre waiha saphinai ha. Khe bo colour phano betha naithokma se, borok khe are pho jori rok phano kwrwi wngnai. Khe bo khe sisa chini houhgra rok phano kaimaio, bo nai khe achol bai nai bai set no betha naithokma colour se. Khe camera rok bai le jang asa colour rok phano pura jang ni sakani dikhe le pa le same le solai paiya rok phano wngkhna, are hin phano naithok mano bo colour phano, bwskang bai phano nang naikhe le samai nai. Achol bai mwnai bai set no bo phano betha naithokma se. Khe nang naiwi phano nuk tongkhna bo colour rok bo mul rok banangyakmo phano bo green colour bai bo colour no banang purple colour di mano ha bo banangyakmo betha naithokno gotheno banangyakmano. Tre keha naiphigadi tre keha colour hwnkhe bo colour o ang swkang miya khe swkang rok phano ang bo colour bodima betha colour phunukkhna. Bo hwnkhe phunuk phano are hinphano nang nai naidi abo aini swkangni video no phano ang thangye nai naidi ang phunuk paimo phunuk paimo phunuk phano wngya arpho colour bwsak bahai solai khe mul solaiya mul solai khe bwsak bahai solaiya akhe se tong colour juda juda se nai naidi khe bo khe tre keha mul colour tre keha mul se bo colour o hwnkhe swkang phuo ang bo colour phunukma khe tre keha mul se nang nai naidi thangye phano naikhe se nang phano nuknai. Khe bo phano mwnai bai Achol bai kaham hwnkhe le betha naithokmano mul kolu khe wng tongnai. Khe tini le aswk jora no pairinaiha, next video malai phinai aini mui songma rok phano twinai, mwnai collection rok phano khra khra naithokma twinai, hinkhe jotono khakchangha aini video nai tongmani bagwi khe, hinkhe aswkno tini le.